Pagi Bapak, bagaimana Bapak hari ini? Baik ya Pak. Kan nama dan tanggal lahir? Baik Pak, saya periksa gelarnya terlebih dahulu ya Pak. Saya bisa dengan Bapak Adi ya Pak. Baik Pak, saya perawat Jihan yang bertugas pada pagi hari ini. Tugasnya ya Pak. Baik Pak, melihat data tadi malam, Bapak mengalami sesak nafas ya Pak. Giliran kita sampai sini kosong loh. Baik Pak, saya periksa paru-parunya terlebih dahulu ya Pak. Baik Pak, dari hasil pemeriksaan terdapat suara tambahan ya Pak, yaitu suara rongki dan wheezing. Itu menandakan bahwa terdapat penumpukan sekret atau dahak yang menghalangi jalur nafas Bapak. Baik Pak, karena itu kita perlu menekan terapi nebulizer yang bertujuan untuk mengencerkan dahak dan kemudian bantu efektif untuk mengeluarkan dahak yang sudah diencerkan tersebut agar Bapak bisa lebih nyaman ya Pak bernafasnya. Waktunya sekitar 10 hingga 15 menit dan tepatnya di sini. Apakah Bapak bersedia? Baik Pak, tunggu sebentar ya Pak. Saya akan memposisikan Bapak sebagai fowler atas tengah duduk ya Pak. Apakah sudah nyaman Pak? Baik Pak, saya siapkan alat terlebih dahulu ya Pak. Baik Pak, saya pasang pengalasnya ya Pak. Baik Pak, selanjutnya saya akan memberikan makanan kepada Bapak yang sudah dihasilkan atau dilecehkan ya Pak. Langsung Pak. Cuci tangan lagi loh. Saya videoin. Iya. Baik Pak, saya akan memberi makan Bapak ya. Baik Pak, di sini menggunakan obat Ventolin ya Pak, dan dosisnya sesuai dengan dosis dokter. Dan untuk pengencernya menggunakan NaCl. Baik Pak, sudah berulang ya Pak. Berarti bisa berfungsi dengan baik. Baik Pak, sebelumnya apakah Bapak sudah pernah melakukan terapi nebulizer? Belum ya Pak. Baik, saya akan jelaskan ya Pak. Sebelum saya memasang ini, saya akan menjelaskan caranya. Bapak caranya dengan cara menarik dalam ya Pak. Tarik nafas melalui hidung, tahan sebentar dan hembuskan melalui mulut. Itu bertujuan untuk memaksimalkan obat yang dihirup ya Pak. Baik Pak, saya pasang. Apakah Bapak sudah mengerti? Baik Pak, saya pasang ya Pak maskernya. Ini sih Pak. Baik Pak, saya hidupkan ya Pak. Baik Pak, Bapak bisa mulai bernafas seperti yang saya ajarkan tadi ya Pak. Nafas melalui hidung, tahan sebentar dan hembuskan melalui mulut. Baik Pak, jika Bapak sudah mengerti, saya tinggal sebentar ya Pak. 5 menit kemudian saya akan kembali untuk memeriksa apakah obatnya sudah habis atau belum. Baik Pak, obatnya sudah habis ya Pak. Saya matikan mesinnya. Saya sebut ya Pak. Permisi Pak.
ikan ratus oli daripada hotel lebih baik dibanding dengan usaha. Iya Pak, ya, bekas-bekas. Soalnya pahala kita sebagai koneksi usaha. Jangan siap. Baik Pak, selanjutnya kita akan melakukan tindakan atur efektif ya Pak untuk mengeluarkan dahak yang sudah diencerkan tadi menggunakan terapi nebulizer. Baik Pak, posisinya dengan duduk ya Pak. Saya bantu ya Pak. Baik Pak, Bapak bisa menarik nafas melalui hidung dan tahan 1, 2, 3 dan usaha melalui mulut. Itu juga tiga kali dan waktu ketiga kalinya dibasuhkan ya Pak sekuat mungkin agar dahaknya bisa keluar. Baik Pak, tarik nafas melalui hidung 1, 2, 3, hembuskan melalui mulut. Sekali lagi Pak, tarik nafas melalui hidung. Gak tahu diri bener ya orang ini. Hembuskan melalui mulut. Yang terakhir apa? Bantukan, tarik nafas melalui hidung 1, 2, 3, bantukan Pak. Baik Pak, apakah sudah keluar semua Pak dahaknya? Kamu teman. Baik Pak, kalau begitu saya lap terlebih dahulu ya Pak. Jangan merokok. Baik Pak, karena tindakan telah selesai, saya balikan kembali ya Pak, saya bantu. Baik Pak, bagaimana perasaan Bapak sekarang? Apakah sudah nyaman? Nafasnya apakah sudah plong Pak? Sudah ya Pak. Apakah ada yang ditanyakan sebelumnya Pak? Tidak ada. Tidak ada, saya bereskan alat terlebih dahulu ya Pak. Pegang sini, pegang tadi basic. Dan saya akan ubah posisinya ke semula ya Pak. Baik Pak, apakah sudah nyaman? Baik Pak, jika Bapak membutuhkan sesuatu, silakan tekan tombol di sebelah sini ya Pak, atau bisa ke ruang perawat. Baik Pak, terima kasih atas kerjasamanya. Saya pamit ya Pak. Terima kasih. Saudara.